Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma ta'lamu bihi minni. Fazli wa qat'i wa amdi wa kulla dhalika indi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni. Anta muqaddimu wa anta muakhiru ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
صلوا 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 سنة الحاجة ركعتين جامعة رحمكم الله. صلاة لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. صلوا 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 سنة التهجد ركعتين جامعة رحمكم الله.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As-salatu jami'ah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ardi wa ma fihin. Wa lakal hamdu anta malikus samawati wal ardi wa ma fihin. Wa lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa ma fihin. Walakal hamdu antal haqqu wa wa'dukal haqqu wa liqa'uka haqqu wa qawluka haqqu wa jannatu haqqu wa naru haqqu wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun wa sa'atu haqqu. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu wa bika khasamtu wa ilaika hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu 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 sunatan wit raka'ataini jami'atan rahimakumullah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla nara dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab.
في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا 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 صلاة ركعة جامعة رحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والهيبة والسلطان والجلال والجمال والكمال والضياء والآلاء والكبرياء والجبروت. سبحان الذي لا
ينام ولا يموت ولا يفوته أبدا سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف يا وافي يا كريم أنت الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم اجعل ديننا دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإسلامنا إسلام المسلمين وإيماننا إيمان المؤمنين وصلاتنا صلاة الخاشعين وقيامنا قيام الخائفين وركوعنا ركوع المتورعين وسجودنا سجود المتضرعين وأعمالنا أعمال الصالحين ونيتنا نية المخلصين وصيامنا صيام
وذنوبنا ذنوب المستغفرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر أصغر الفاتحة. صلوا على النبي محمد. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن وضوء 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 أشهد أن محمدا رسول الله حي على لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حي على لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حي على لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حي
على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الصلاة خير من النوم. صدقت وبررت وأنا على ذلك من الشاهدين. صدقت وبررت وأنا على ذلك من الشاهدين. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا الوسيلة والوالدي ربي في لي والوالدي ربي في لي والوالدي ربي في لي Yes, sir. Change the bird papers. Ini sudah masuk sini sir, suaranya. Yeah. Enggak masuk. Oh, so how? Change the microphone. Use another microphone inside the box. Inside the container. Where is the container? The container is Huh? inside here. Oh. Take the container, please. It's the mic because everyone that using this microphone always Take the container. Take the container. Change the. Yeah. Change the microphone. Yeah. inside or Check first. Wudu. Volume up.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سمعنا وأطعنا. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك
سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا في السلام وأدخلنا جنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. ما ذا الذي يشفع يده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا يرفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان الذي من لا يعلم قدره غيره ولا يبلغ له. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. سبحانك سبحان الله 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 وبحمده دائما قائما أبدا. الحمد لله
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'mati ya karim. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وإليه المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باق لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارزقنا إيمانا قويا ويقينا صادقا واعتقادا جازما اللهم ارزقنا إيمانا قويا ويقينا صادقا واعتقادا جازما اللهم ارزقنا إيمانا قويا ويقينا صادقا واعتقادا جازما اللهم افتح لنا فتوح العارفين اللهم افتح لنا فتوح العارفين اللهم افتح لنا فتوح العارفين اللهم سلمنا وسلم ما معنا اللهم احفظنا واحفظ ما معنا اللهم بلغنا وبلغ ما معنا اللهم اعصمنا واعصم ما معنا اللهم ارفع درجاتنا وارفع درجات ما معنا منا الدعاء ومنك الإجابة فاستجب دعاءنا يا الله يا رحمن يا رحيم
برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. For anyone sleeping, stand up, please. Anyone sleeping, stand up. Do not pretend that you are not sleeping. Stand up. Kita lanjutkan dengan wirid Ar-Rahman. Kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala tawasul dengan surat Ar-Rahman. Semoga Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya kepada kita semuanya, sayang kepada kita semuanya, dan kita diselamatkan oleh Allah, lahir dan batin kita diberikan kekuatan iman Islam, diberkahkan hidup kita, diberkahkan rizki kita, dan pahalanya juga kita sampaikan, Allah sampaikan kepada orang tua kita, guru-guru kita, dan orang-orang yang berjasa buat kita semuanya. Ala haziniyah ila hadratin Nabil Mujtaba Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrat abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa asatizatina wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Rahimahumullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان.
من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين Adam, stand up, Adam. Stand up. Adam, stand up. Adam, stand up. Stand up. Stand up. ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل
تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العلي العظيم. Kiai syukur, mana Kiai syukur? Mana? Kiai Fadl, taqaddam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa la na'budu illa iyyah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi bi'adadi anwa'ir rizki wal futuhat. Ya basitul ladzi yabsutu rizqa liman yasha'u bighairi hisab. Wabsut alaina rizqan wasi'an min kulli jihatin. Min khazaini ghaibika bighairi minnati makhlukin bi'adadi mahdi fadlika wa karamika bighairi hisab. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi azma'in. Alhamdulillah, semua kita dalam keadaan sehat walafiat. Tidak ada nikmat yang paling besar lebih daripada nikmat iman Islam. Dan Islam merupakan akidah, merupakan iman. Islam adalah syariat. Dan di dalam Islam juga ada akhlakul karimah. Dalam Islam juga adalah tuntunan hidup. Dan Islam juga adalah konsep hidup untuk meraih keselamatan dunia dan akhirat. Maka rugilah orang yang tidak memegang kepada Islam. Islam merupakan pakaian yang sangat indah. Orang yang tidak mendandani hidupnya dengan Islam, maka hidupnya seperti binatang. Beruntung orang-orang yang mendandani hidupnya dengan Islam ini. Ada orang mengatakan bahwa Islam adalah konsep. Hanya sekedar konsep saja itu salah. Di dalam Islam ada ibadah, ada akidah, ada iman, ada akhlak, ada hikmah, ada ilmu pengetahuan dan sebagainya. Jadi sudah cukuplah kita menerima nikmat dari Allah. Islam sebagai nikmat yang tertinggi. Tidak ada nikmat yang paling hebat dibandingkan dengan Islam. Dengan Islam hidup kita selamat. Dengan Islam hidup kita bahagia. Dengan Islam kita akan sampai kepada surga Allah. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhan kamu yang mana yang kamu dustakan? Nikmat Tuhanmu yang mana yang kamu bohongkan? Kata Allah dalam ayat yang lain, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Apabila nikmat-nikmat Allah kamu hitung, kamu pasti tidak akan bisa menghitungnya. Kita bisa bernafas karena nikmat Allah. Dan Allah berikan udara untuk kebutuhan kita. Kita bisa makan dan minum, Allah sudah sediakan. Kita perlu pakaian, Allah sudah sediakan. Bagi yang belum bisa bekerja, belum bisa ikhtiar, belum bisa berusaha, Allah sudah sediakan rizkinya. Dan Allah tanamkan cinta kasih sayang, Allah tancapkan rahmat ke dalam hati orang tua, sehingga kita bisa diurus oleh orang tua, sampai kita bisa hidup saat ini. Itu semua adalah nikmat-nikmat Allah yang wajib kita renungkan, yang wajib kita pikirkan, yang wajib kita terima, bahwa itu tidak terjadi kecuali hanya karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kita bersyukur. Dari tadi kita, dari mulai sebelum jam 3 kita sudah kumpul di sini, merupakan satu nikmat. Waktu sepertiga malam terakhir adalah waktu yang terbaik di antara hari dalam 12 jam. Waktu yang paling berkah, anginnya memberikan keberkahan, doanya dikabul. Seluruh para sahabat pada memanfaatkan waktu-waktu seperti ini. Hanya orang-orang yang keras hatinya, yang tidak ingin membuat keadaan seperti ini. Jadi kalau ada di antara santri merasa keberatan, merasa rugi, susah untuk bisa membuat kegiatan seperti ini harus banyak istighfar. Ada apa di dalam hati ini? Kenapa hati seperti ini? Para ulama di zaman dulu, kalau mereka ketinggalan untuk sholat bertahajud, mereka merenung, memikirkan, ya Allah, dosa apa yang menghalangi saya sampai saya tidak bisa mengerjakan sholat malam? Dosa apa yang sudah saya buat sampai saya tidak bisa bertahajud? Itu keadaan mereka zaman dulu.
Sholat di malam hari seolah-olah bagi mereka adalah kewajiban yang tidak bisa ditinggalkan dan tidak bisa ditawar-tawar lagi. Maka bersyukurlah kita hidup dalam lingkungan yang seperti ini. Hidup dalam keadaan seperti ini, di mana orang lain tidak bisa menikmati seperti keadaan begini. Keberkahan, kebaikan yang kita buat, keadaan seperti ini tidak akan dirasakan sekarang. Mungkin. Tapi bisa juga, sebab di dalam kitab Ta'lim Muta'alim dikatakan, siapa yang ingin berbahagia hidup di siang hari, maka sholatlah di malam hari. Itu kata ulama zaman dulu. Jadi insya Allah, orang yang suka tahajud hidupnya bahagia. Dan orang yang suka tahajud, otaknya sehat, otaknya pinter. Tidak akan ada orang yang suka sholat tahajud yang otaknya bodoh. Dan insya Allah mereka juga sehat. Mungkin lebih 20 tahun yang lalu, saya ketemu dengan seseorang yang sakit sudah berobat kemana-mana. Berbagai macam dokter didatangi. Saran dokter katanya supaya Anda mengurangi bangun di malam hari. Kata dokter. Ternyata dengan berobat kemana-mana dan mengikuti dokter seperti itu, saya nggak sembuh. Dia bilang, saya justru sembuhnya dengan banyak bertahajud. Hikmah daripada itu, hikmah dan dari sholat tahajud itu, dan Allah mempertemukan sholat obat saya yang tepat untuk mengobati saya. Itu salah satu hikmahnya. Kabulnya doa dengan sholat tahajud. Tidak ada satu keburukan sedikit pun dari sholat tahajud. Menurut penelitian, katanya dokter-dokter sekarang mengatakan, saya di Sentul ada seorang dokter yang rajin untuk membaca hikmah tentang Islam ini. Dia mengatakan, Ustaz, ternyata otak kita ini ada bagian yang susah untuk sampainya oksigen. Ternyata dalam penelitian dari dokter-dokter, para profesor yang ahli-ahli itu, tahajud dengan sholat tahajud, dengan sujud di dalam sholat tahajud, sepertiga malam terakhir, maka kebutuhan oksigen dari otak kita ini disuplai dengan sujud dalam waktu tahajud, dalam sepertiga malam terakhir. Itu adalah hikmah yang zahir. Andaikan tidak diterangkan seperti itu, Islam ini agama yang fitrah. Islam ini adalah kebenaran. Segala yang di dalamnya, insya Allah semuanya adalah kebenaran. Makanya kita jangan setengah-setengah masuk Islam. Udkhulu fis silmi kafah. Masuklah kalian ke dalam Islam secara keseluruhan. Jangan ada satu bagian dalam Islam ini, mana mungkin, tidak mungkin, itu nggak boleh. Semua yang dari Allah, semua yang dari Rasulullah, semua ayat Al-Quran, bahkan setiap hurufnya, dan semua kata-kata Nabi, sekalipun hanya satu kata, itu adalah kebaikan untuk hidup kita dunia dan akhirat. Yakinkan, tanamkan ke dalam diri kita, ke dalam jiwa kita, dalam hidup kita, supaya dalam diri kita dihias hanya dengan Islam saja. Sempurna sudah. Lihat kehidupan orang-orang barat yang katanya modern, yang katanya maju, yang katanya hebat. Mereka hidupnya seperti binatang. Dan tidak ada jaminan sedikit pun bahwa orang yang keluar dari Islam akan bahagia. Tidak ada sedikit pun, tidak ada peluang bahwa mereka akan bahagia kalau mereka tidak memegang Islam. Definisi Islam kata ulama, al-Islamu huwa dinul ladzi ja'a bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam li sa'adatil bashari fi ma'asihim wa ma'adihim. Islam ini adalah agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjamin kehidupan manusia dunia dan akhirat. Ingin bahagia, pegang Islam. Ingin bahagia, amalkan Islam. Ingin masuk surga juga dengan Islam. Saya sering menyampaikan,
bahwa suatu saat malaikat Jibril bertemu dengan Rasulullah, menangis, sedih, takut. Ditanya oleh Rasulullah, apa yang membuat Anda takut? Saya takut dicabut iman. Memang ada malaikat yang kafir, memang tidak ada, tapi malaikat adalah makhluk. Kata malaikat Jibril dulu, iblis juga iman, tapi dicabut imannya jadi kafir. Sedangkan kafir tempatnya di dalam api neraka. Dan saya tahu api neraka dipanaskan oleh Allah selama 1000 tahun sampai merah. Dipanaskan lagi 1000 tahun sampai putih. Dipanaskan lagi 1000 tahun sampai hitam. Jadi api neraka yang digambarkan oleh banyak orang bukan merah seperti yang dibayangkan oleh kita. Di dalam api neraka adalah hitam. Dan orang yang sudah ada di dalamnya kegelapan. Di dalam api neraka, penyanyi tidak bisa nyanyi lagi. Artis tidak bisa lagi untuk berakting seperti apa yang dibahas tadi malam oleh Kiai Syukur. Sebab ada artis yang tolol, yang goblok, yang tidak mengerti bagaimana keadaan akhirat nanti. Jangankan di dalam api neraka, orang di Mauqif sebelum masuk ke dalam api neraka, masih di padang mahsyar, berdiri menunggu dipanggil oleh Allah, berdiri sebelum dihisab oleh Allah, mereka semua dalam keadaan sengsara, menderita, kesal, yang tidak bisa, yang tidak ada yang menolong. Katanya berdiri lebih daripada 40.000 tahun di Mauqif nanti. Matahari hanya sejengkal di atas kepala. Manusia pada mengeluarkan keringat dalam bentuk darah dan nanah. Ada yang sampai merendam mata kakinya, ada yang sampai lututnya, ada yang sampai pusatnya, ada yang sampai mulutnya, ada yang sampai hidungnya, ada yang sampai merendam kepalanya. Rasulullah sambil mengisyaratkan, sambil menengadahkan kepalanya yang mulia, mengatakan bahwa manusia ada yang direndam oleh keringatnya sendiri di padang mahsyar nanti. Yang baunya luar biasa, apabila satu ember ditumpahkan ke dunia ini, seluruh ahli dunia akan busuk dan bau. Hanya dengan keringatnya sebelum masuk ke dalam api neraka. Makanya kita jangan main-main hidup yang satu kali. Jangan kita terpesona dengan kehidupan orang-orang yang di luar, yang tidak kenal dengan Islam. Kalau kalian membandingkan, di sini banyak tempat-tempat kursus. Kita bukan suuzon, tapi nahnu nahkumu bizzahir. Kita memandang, melihat, menghukum dengan sesuatu yang zahir. Bahwa ternyata mereka dengan ingin bisa bahasa Inggris harus hidup seperti orang barat. Telinga laki-laki harus pakai anting, harus pakai celana pendek, harus pacaran, harus ngerokok, harus bebas. Padahal belum tentu juga bahagia. Orang sukses tidak harus sekuler. Orang ingin kaya bukan harus menjadi liberal. Orang ingin bahagia bukan harus hidup bebas. Belum tentu mereka yang hidupnya bebas mendapatkan kebahagiaan. Nabi memberikan jaminan, inna sa'adah kulla sa'adah tulul umri fi ta'atillah. Sesungguhnya kebahagiaan yang sebenarnya di atas segala macam kebahagiaan, panjang umur dalam taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang taat nggak akan ada yang menyesal. Orang yang menyesal, orang-orang yang maksiat. Apalagi kalau mereka tidak sempat taubat, tidak sempat sadar ketika di dunia. Jadi kita bersyukur pada Allah. Kalau kita dijadikan oleh Allah seperti ini. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhan kamu mana yang kamu bohongkan? Nikmat iman Islam, nikmat hidup.
Oh anak-anak sekalian, kalau kita menghitung nikmat Allah benar-benar tidak akan bisa dihitung. Saya sampai merenungkan pagi-pagi buang air, mohon maaf ya, kemudian kita cebok. Adakah orang yang tidak jijik nyebokin pantat orang? Hampir semuanya. Tapi dengan nikmat Allah kita nggak merasa jijik itu. Maaf, memegang tai sendiri. Kan ada tainya itu. Dipegang oleh kita, dibersihkan. Kalau Allah jadikan semua orang itu jijik, nggak akan ada orang yang bisa cebok. Hanya karena itu saja. Dan kekuatan manusia apa sih? Kehebatan manusia apa sih? Orang menjadi presiden sombong, merasa paling berkuasa. Dia tidak berdaya. Dengan kotoran yang akan keluar dari liang tainya sendiri. Susah ngomong, memang liang tai. Itu kata tai, presiden, tunggu lu. Gue belum keluar. Diam aja dia. Nggak bisa berdaya. Pokoknya sebelum tuntas, sebelum keluar, dia tidak akan tidak bisa bergerak. Kata dia, diam. Rapat sudah menunggu, kata tai, gue belum keluar. Coba, manusia itu renungkan. Di mana letak hebatnya? Hanya dengan kotoran itu dia tunduk dan tidak bisa berbuat apa-apa. Sedang rapat, tiba-tiba mules. Bagaimana? Apa yang mau keluar? Ya kotoran itulah. Tapi merasa mulia, merasa hebat, bangga, merasa kalau dia berkuasa. Sebenarnya nggak ada apa-apanya. Hanya dengan barang yang hina dan najis saja tunduk manusia itu. Di mana letak hebatnya? Dan kita disuruh merenungkan hal-hal yang demikian supaya kita sadar ternyata kita ini lemah, nggak berdaya, nggak punya kekuatan apa-apa. Apa sih hebatnya? Orang sampai membangkang melawan kepada Allah harus jadi sekuler. Na'udzubillah min zalik. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhan kamu yang mana yang kamu bohongkan? Banyak nikmat Allah. Dan satu lagi, nikmat yang sepertinya sederhana. Semua suka kentut ya? Ada nggak yang nggak kentut? Semua. Dan kentut sebau apapun tidak mengganggu hidungnya orang yang kentut itu. Nggak ada orang yang sampai muntah karena kentutnya sendiri. Kalau kentut orang lain bisa. Tidak direnungkan, nggak dipikirkan. Hanya dengan masalah itu, begitulah Allah membuat nikmat untuk kita sendiri. Dan untuk yang lainnya. Dari situ pun ya Allah, betapa besarnya rahmat dan nikmat-Mu untuk kita semuanya. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Tuhan kamu yang mana yang kamu bohongkan? Maka kuatkan iman, dekatkan diri kepada Allah, syukuri hidup ini dengan ibadah kepada Allah. Manfaatkan masa muda untuk mencari ilmu sebanyak-banyaknya supaya kita punya masa depan yang lebih baik. Supaya kita mendapatkan keberkahan dari masa muda ini dengan ilmu yang banyak, dengan ilmu yang bermanfaat. Insya Allah kita semuanya akan menjadi pemuda masa depan yang hebat. Amin, amin. Dari saya nggak akan terlalu lama. Kita akan sama-sama mendengarkan tausiah selanjutnya dari Kiai Haji Abdul Syukur. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ikhwatal iman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Dzaqa ta'mul iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulah."
merasakan lezatnya iman orang yang ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Rabb, Islam sebagai sistem hidup, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan Allah. Maka hendaklah kita sering-sering dan banyak membaca zikir ini. Dan Imam Hasan al-Banna mengumpulkannya menjadi zikir al-ma'thurat, zikir pagi dan petang dan dibaca berulang-ulang. Mari kita baca bersama, semoga lezatnya iman itu bisa kita rasakan dan insya Allah kita selamat dunia akhirat. Raditu billahi rabba wabil islami dina wabil islami dina wabil islami dina wabi Muhammadin nabiyya wa rasula. wabi Muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba wabil islami dina wabil islami dina wabi Muhammadin nabiyya wa rasula. wabi Muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba Raditu billahi rabba wabil islami dina wabil islami dina wabi Muhammadin nabiyya wa rasula. wabi Muhammadin nabiyya wa rasula. Dengan sering membaca itu, semoga kita diridhai oleh Allah. Kita bisa menikmati keislaman kita dan insya Allah kita benar-benar mencintai dan senang menegakkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya hanya ingin berbagi, ada satu doa singkat dari Rasulullah SAW yang beliau selalu baca setiap pagi. Udah tahu doanya? Udah tahu? Ya memang belum dikasih tahu. Ya, doa ini singkat, 3 permintaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan beliau baca setiap ba'da salat subuh setiap pagi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan Salihan mutaqabbalan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. 3 permintaan kita kepada Allah setiap pagi. Mengapa pagi? Mengawali hari kita. Berarti setiap kali kita terbangun dari tidur kita, ada semangat, ada harapan, ada optimisme kita. Dan insya Allah keadaan kita menjadi lebih baik. Sebagaimana dengar suara gorengan ini, kita ada harapan. Baru denger aja udah ada harapan kan. Ya baik sangka lah begitu. Maka demikianlah harapan-harapan itu dibangun terus. Nah, dengan doa itu membangun harapan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Yang pertama diminta oleh Rasulullah adalah ilmu yang manfaat. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Berdasarkan ilmu pengetahuan kita bahwa la ilaha illallah, maka seharusnya orang-orang yang bersandar kepada Allah, dia tidak merasa hidupnya susah. Dia tidak merasa tidak akan mendapatkan apa-apa. Mengapa? Ada Allah. Allah yang maha segalanya. Tadi sayup-sayup saya dengar bacaan Al-Asma'ul Husna. Sudah hafal semua ya? Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir, Ghaffar, Ya Qahar, Ya Wahhab, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya
Alim. Ya Rafiq, Ya Basir, Ya Alim. Ya Adlu, Ya Latifu, Ya Khabir. Ya Ali, Ya Kabir. Sebentar. Di sini nadanya gitu ya. Ini khas Pare mungkin ya. Suaranya timbul tenggelam. Masya Allah. Udah, nggak usah selesai. Saya yakin udah hafal semua. Ya, itu guru kami mengajarkan. Bahkan kalau perlu katanya Abah, bacalah Asmaul Husna waktu sujud terakhir dalam sholat malam kita. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, terus mengibak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kalau belum hafal semuanya minimal 99. Terus dinikmati ya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah al-alim, Allah maha segalanya, Allah maha tahu segalanya. Maka minta Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Jika ada sesuatu yang kita rasakan sulit, belajar kok susah, menghafal kok sempat hilang dan sebagainya, minta. Yang kita harapkan bukan disebut sebagai seorang hafizul Quran, bukan disebut sebagai orang hebat karena ini, tidak, tapi manfaat dan keberkahan dari ilmu. Manfaat berkah dari ilmu didapat dari mana? Ridhonya orang tua, ridhonya guru, insya Allah menjadikan ilmu kita berkah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Yang kedua, warizqan thayyiban, rezeki yang thayyib. Rezeki tidak melulu harta. Hari ini yang tadinya pusing-pusing, alhamdulillah hari ini kok nggak pusing lagi. Yang tadinya merasa berat melakukan aktivitas, hari ini tambah semangat. Warizqan thayyiban, teman yang tadinya nggak mau bertegur sapa, alhamdulillah hari ini mulai tersenyum dia. Dan senyum ini ibadah yang paling indah, nggak pakai modal. Ya, mulut-mulut kita, bibir-bibir kita, harusnya terserah kita ya senyum. Di mana aja, kapan saja boleh kan? Tapi senyum juga butuh objek yang dilihat dan diingat. Butuh kawan, butuh lawan. Coba nggak ada kawan, nggak ada lawan, nggak ada yang dilihat, nggak ada yang diingat, dia senyum. Insya Allah yang lain pun ikut tersenyum. Sejak kapan dia jadi begini? Itu menunjukkan apa? Kita ini butuh rezeki dari Allah. Punya teman baik-baik itu rezeki. Makanya dibangun ukhuwah persaudaraan di antara kita. Saling tolong, saling bantu. Supaya apa? Rezekinya dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hanya urusan harta, tapi bagaimana segala aspek kehidupan kita menjadikan rezeki, mengundang rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nanti selesai acara saya mau minta doa dari Abah, doa yang dibaca Abah tadi di depan, ya. Supaya rezekinya dari segala penjuru, rezekinya dari segala keadaan, rezeki dari Allah Ar-Razzaq yang maha mengaruniakan rezeki. Kemudian yang ketiga, wa amalan mutaqabbalan, supaya amal-amal kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggak terlalu pentinglah orang lain tahu kebaikan-kebaikan kita. Makanya nggak perlu pakai update status. Jam 3 sudah bangun. 3.30 alhamdulillah sudah 1 juz. 3.45 alhamdulillah sudah ini sudah itu. Buat apa orang lain tahu banyak amal kita? Lebih baik sembunyikan. Lebih baik kita dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menikmati. Lain memang ketika kita dalam pendidikan, dalam kebersamaan, iya memang harus ditampilkan. Tapi artinya hati kita ini tetap menyatakan amal kita dengan Allah dan Allah menerima amal kita. Satu yang paling ditakuti oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Inna akhwafa ma akhafu alaikum ala ummati asyirkul asghar. Yang paling aku takuti dari umatku, sabda Rasulullah SAW, adalah syirik kecil. Sahabat bertanya, apa itu syirik kecil ya Rasulullah? Qala, Nabi menjawab, ar-riya. Riya itu adalah syirik kecil. Wal'iyadzubillah, kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mudah-mudahan Allah terima bacaan Al-Quran kita. Allah terima salat-salat malam kita. Allah kabulkan doa-doa kita. Dan aktivitas kita jangan pernah malu. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Yang namanya kebaikan pasti akan berbuah kebaikan. Kita menyapu, tidak hina menyapu itu. Membersihkan kloset kamar mandi, tidak hina. Malah menyenangkan, membahagiakan, menyehatkan, dan memberikan kenyamanan buat orang lain. Siapapun tidak senang masuk ke kamar mandi dalam keadaan kotor. Ketika kita membersihkannya, semoga kawan-kawanku yang lain nanti ketika masuk, mereka merasa nyaman, mereka senang. Ini menunjukkan kita punya iman. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, al-iman bid'un wa sab'una syu'batan, au bid'un wa sittuna syu'batan, a'laha qaulu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza anit tariq wal haya'u syu'batun minal iman. Iman yang rendah adalah menghilangkan duri dari jalan. Mungkin bukan hanya duri, boleh jadi tadi membuat orang lain merasa nyaman. Kalau Abah tadi menyebutkan kotoran, boleh jadi membersihkan tempat-tempat kita. Untuk apa? Supaya orang lain merasa nyaman, tidak merasakan sesuatu yang tidak enak. Maka bagian dari menunjukkan iman kita, dan itulah yang kita mohon Allah menerimanya. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Sekali lagi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah. Insyaallah semua yang disampaikan itu bermanfaat buat kita. Tadi disinggung masalah riya. Tidak akan ada orang yang sukses dengan riya. Kesuksesan akan dapat diraih dengan keikhlasan. Setan, iblis nggak takut dengan orang riya. Bahkan orang riya itu adalah orang-orang yang menjadi hamba sahayanya iblis. Gambaran tentang riya, kata Rasulullah, orang yang beramal di dunia dengan riya, di akhirat tidak akan mendapatkan apa-apa. Seperti orang yang akan pergi ke pasar, diisi di dalam tasnya daun-daun. Begitu datang ke pasar, daun itu akan dipergunakan untuk membeli barang. Ternyata daun itu tidak berharga dan hanya akan menjadi bahan cemoohan, tertawaan dari orang lain. Demikian dia seolah-olah sudah beramal dan dia membawa amal di akhirat dan di depan Allah, tapi Allah tidak menerima dan tidak menghargai. Maka hati-hati dengan sifat riya ini. Kita jaga hati kita supaya ikhlas. Kita jaga hati kita supaya segala apa yang sampai, yang kita buat itu dikabul oleh Allah dengan modal ikhlas itu. Dan pertemuan di pagi ini insya Allah melimpahkan keberkahan, rahmat, kebaikan, dan juga Allah memberikan ampunan pada kita semuanya. Amin. Sampai kita meraih husnul khotimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma antal alimu bis sarairina fa'asliha wa antal alimu biz zunubina faghfirha wa antal alimu bi hawaijina faqdiha. La tarona haitsu nahaitana
ولا تفتنا حيث أمرتنا أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية اشغلنا بك عمن سواك واقط عنا كل قات يقطعنا عنك ألهمنا ذكرك وشكرك وحسن عبادتك سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillahirrabbilalamin. Thank you very much for your nice attention. Now the next agenda is our daily routine. That's cleaning our home. That's all. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.